Cara pasang antena booster. Mula-mula cabut antena ni. Kemudian male daripada antena booster ni kita masukkan ke player. Kemudian female daripada booster ni dan ini male dari antena kita masukkan. Konektor ni kita masukkan dalam kabel. Cari apa saja kabel yang berwarna merah, di situlah kita masukkan. Macam ni, merah, merah. Okey, yang ini saya masukkan di sini. Ni setelah kita masukkan dalam kabel. Kemudian kabel daripada amplifier ni kita masukkan dalam konektor. Setelah itu kita klip. Kemudian kita kuatkan dengan ni.